Nā poro e maha nō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, Monirē Toro nō Māti, ʻia ora na maitaʻi tātou te fārereiraʻa, teie mai te mau tumu parau faufaʻa o tā tātou veʻa. I te ʻoire nō Faʻaʻā, toru vāhi i ʻeiāhia i teie hopeʻa hepetoma nei, nō terā te fare rata e te hōʻē fare tītōraʻa mōrī, toru mau mūtoʻi farāni tei tuʻuhia i niʻa i te mau tītorotororaʻa i teie poʻipoʻi nei. ʻĀrā i te mau ʻati nā raro i te moana, hōʻē taʻata tei faʻaruʻe mai inanahi nei, ʻua taiʻa ʻo tahi noa ʻoia, teie te ʻati mātāmua roa nō teie matahiti, nō te tuatāpapa i te mau faʻatureraʻa nō te hopuraʻa nā raro i te moana, Rahiti Buchin, tā tātou manihini mai Moʻorea mai, nā roto i te rāveʻa nō teie tau, peretiteni teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tūʻaro nā raro i te moana. Te 8 nō Māti, mahana faʻahanahanaraʻa i te ture o te mau vahine, i te mau pō atoʻa e pūhara atu mātou te tahi o rātou, i teie pō haere roa tātou i Raʻiātea, tātou nō te faʻahiti mai te parau nō Roina Schmidt, e vahine haʻapiʻi ʻori Tahiti teie i te fenua nō Raʻiātea. E faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa, toru mahana e toe nei, hou te heiva taureʻa 2025, i teie pō e fāriu mai tātou i niʻa i te faʻaineineraʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Louise Tehea Carlson i Tipaeruʻi ra. Terā mai nō tā tātou mau tumu parau faufaʻa, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa, i te ʻoire nō Faʻaʻā tātou, toru pū raveraʻa ʻohipa tei ʻeiāhia i roto i te ārea nō inapō nei, tae mai i teie poʻipoʻi nei, hōʻē piha nō terā, te fare rata, e te tahi fare tītōraʻa mōrī nō Faʻaʻā tei tomohia nō te ʻeiāraʻa, toru mau mūtoʻi farāni tei tuʻuhia i niʻa i te mau tītorotororaʻa, teie mai te pūʻohuraʻa Mata Hihoraʻi e ʻo Laure Philibert. ʻA tahi nei ʻa ʻeiāhia i roto i te fare tītōraʻa mōrī Hetiare i Faʻaʻā nei. Noa atu ā ia te mau tāviri hōhoʻa haʻamauhia i te mau vāhi atoʻa. ʻAita te faʻatere i hōroʻa mai i te manaʻo, ʻua ruru rā ʻoia i te faʻatereraʻa rahi e tīʻaʻau nei teie taiete. E ʻere atoʻa i te mea ātea atoʻa atu i teie fare tītōraʻa mōrī, teie atoʻa fare rata nō Faʻaʻā ʻo tei ʻeiāhia. Hora 2:30 i teie ʻāʻahiata nei i taʻi ē te oe. Mea nā muri te feiā ʻeiā i te tomoraʻa atu. ʻUa tātara i te pāruru ʻāuri, tomo atu ai, ʻeiā atu ai te mau niuniu parauparau ʻāfaʻifaʻi, ʻaita i roaʻa ia rātou i te ʻeiā i roto i te ʻāfata ʻāuri. E mai teie poʻipoʻi nei, te tuhaʻa ia tēnā rave ʻohipa, tātāʻiraʻa i teie māramarama. Te faʻatere, tei tuʻu i te hōʻē hororaʻa i te ʻāua mūtoʻi farāni. I te piha ʻohiparaʻa nō terā, i roto noa nā matahiti e piti, toru taime te ʻeiāraʻahia i ʻō nei. Tē vai ra te ʻōpani ʻāuri, te tāviri hōhoʻa hoʻi, fare tahua hoʻi teie, ʻua roaʻa atoʻa i te feiā e ʻeiā i te tomo, nō te raveraʻa i te mātini roro uira ʻāfaʻifaʻi. I Faʻaʻā atoʻa, ʻa tau mahana te ʻeiāraʻahia i te fare tītōraʻa mōrī i Heiri. E ʻere i te peʻapeʻa nei nō Nadège, 20 rahiraʻa rave ʻohipa tāna, noa atu ā ia te mau tāviri hōhoʻa, ʻua ʻeiāhia te moni e te tauihaʻa. Ils sont passés par la toiture et puis ils sont passés par le plafond du stock. ʻA tahi rā e ʻeiāhia ai i roto i teie fare tītōraʻa mōrī. Mea nā niʻa mai rātou i te punu fare, tomo atu ai haere roa atu e rave i te moni i roto i teie ʻāfata moni, e te tahi atu ā mau tauihaʻa. ʻUa ravehia te mau tātāʻiraʻa, haʻapūaihia atu ā te mau rāveʻa pārururaʻa, mai te reira mahana, e ʻere i te mea ʻōhie nō te mau rave ʻohipa. ʻUa faʻaara vau ia rātou e ara, e haʻapaʻo maitaʻi, e ʻōpani e, e pōnā roa te mau ʻōpani, hoʻi atu ai. E toru vāhi tei ʻeiāhia mai te pō tāpati i teie ʻāʻahiata nei, tei ʻē noa atu ra ia te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. Terā, e vaiiho tātou te parau nō te ʻeiāraʻa nō te faʻahiti mai i te tahi parau peʻapeʻa, hōʻē taʻata tei faʻaruʻe mai i muri aʻe tōna tautai ʻōtahi noa raʻa nā raro i te moana, i te roto nō Te Auaʻa i Tahiti Iti, ʻohipa peʻapeʻa i tupu inanahi nei, i au te pū a te tōmitera teitei, ʻua haere teie taʻata i te hora 10 i te poʻipoʻi, e i te ārea nō te hora 5 maʻiri te 15 miniti, maoti te faʻaararaʻa a te pū tūpohe auahi nō Vairaʻo i tāpapa ai te pū faʻaoraraʻa JRCC, mai reira te ʻiteraʻahia mai te tino pohe o teie taʻata, te taʻatoʻaraʻa o teie mau parau ʻāpī, tā ʻoutou atoʻa ia e nehenehe e fānaʻo mai i niʻa i tā mātou nei parau e natirara, Tino TV News, Thomas Pifa. E nō te tuatāpapa atoʻa i teie tumu parau, fāriʻi roa mai tātou i tā tātou nei manihini nō teie pō, ʻoia hoʻi ia Rahiti Buchin, mai Moʻorea mai, peretiteni teie nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau tūʻaro nā raro i te moana. Rahiti Buchin, ʻia ora na te fārereiraʻa. ʻIa ora na Vaitiare, ʻia ora na te ao māʻohi atoʻa e faʻaroʻo mai ra iā tāua. E ʻia fāriʻi te ʻutuāfare tei roto i te ʻati tāpaʻo tāmahana na, tāpaʻo turu, nō te mea e ʻere te ʻōhie te ʻohipa tā rātou e ora ra i teie taime. ʻOia mau, teie te ʻati mātāmua roa nō teie matahiti rāhiti, e aha te mea e tano e te tahi manaʻo pūʻohuraʻa i teie ʻati? Mea fifi iho ā rā nō te mea noa atu e ʻere taʻata mātauhia e mātou, ʻia reva anaʻe te tahi taʻata, taʻata tautai, ʻia rave anaʻe te miti i te tahi taʻata, e hepohepo, e huruhuru nei te ʻāʻau. Nō te mea ē, mai te huru ra e te hōʻē tamariʻi, te hōʻē taeaʻe terā e reva ra. E ʻua ʻite mātou te hepohepo rahi, e te māuiui rahi, te ʻutuāfare, tā te ʻutuāfare e faʻaruru ra i teie mahana. E manaʻo teie haʻapaʻari mai iā mātou tō te ʻohipa tā mātou i rave te mau matahiti atoʻa, vaʻu matahiti i teie nei. ʻOia i te haʻapiʻiraʻa, ʻimi ra i te rāveʻa ē, ʻeiaha terā mau, ʻia iti roa atu teie mau ʻati. Nō te mea ē, ʻua haʻamata na mātou, nō hoʻi noa mai te tahi pupu tāiʻa nā te fenua, nō te fenua, nā te fenua nō Niau mai, nō te Tuamotu. E reva te tahi i te fenua nō Hiva ʻOa, i Huahine, te matahiti, i Manihi atoʻa i Takaroa. E tae noa atu i te mau haʻapiʻiraʻa tā mātou i hōroʻa atu i Moʻorea nei, e i Tahiti nei, e te mau vāhi e roaʻa iā mātou i te haere. Hōroʻa i teie te mau taʻata tautai atoʻa, mea ʻaravihi, mea ʻāpī, mea paʻari, mai te peu noa atu e taime i tā ʻoutou, e faʻaroʻo ʻoutou tē vai ra te tahi haʻapiʻiraʻa i roto tā ʻoutou mataʻeinaʻa, haere. E teie mau haʻapiʻiraʻa tā ʻoutou e fānaʻo, ʻa ʻōpere, ʻa faʻaʻohipa te mau mahana atoʻa, nō te mea, e tiʻa iā tātou e tuʻu te parau nō te ʻutuāfare i mua roa iā tātou, nō te mea taʻata tautai, e ʻutuāfare tō tātou, e vahine, e māmā rūʻau, e pāpā rūʻau, e tamariʻi terā e tīaʻi ra iā tātou te fare. E ʻaita, e ʻere roa mea au ʻia faʻaruʻe tātou nō te hōʻē noa iʻa. ʻImi tātou te rāveʻa e haere anaʻe tāiʻa e piti iho ā, e haere noa e piti e oti anaʻe te taʻata nā tāna haereraʻa, haʻapaʻo maitaʻi ʻo te taʻata tātaʻitahi tōna hoa, tae roa atu te taime ʻia hoʻi atu i te fare e faʻahoʻi te iʻa i roto i te ʻutuāfare. Teie nei rāhiti, pāpū iā tāua te iʻa ʻua puʻe noa i roto i te tai. E aha rā te tahi mau faʻatureraʻa mātāmua roa e tano e faʻaʻohipa nō te taʻata e tere e tautai? Faʻatureraʻa, nā mua roa e, mai tāʻu parau atu, ʻia feruri maitaʻi te taʻata tātaʻitahi, tē nā ʻō ra paʻi terā taʻata paʻari e nō Tahaʻa nei, ʻo Brander, e hana mai te taureʻareʻa nā muri iāna nō te tautai, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna iā rātou, uiraʻa mātāmua, e hia moni e faito ʻoe tō ʻoe oraraʻa. Te ora hōʻē faufaʻa faʻahiahia i tuʻuhia i roto tō tātou rima. ʻIa haere tātou tātaʻitahi e tāiʻa, e tiʻa hoʻi tātou feruri, mai tāʻu parau atu te ʻutuāfare terā e tīaʻi mai ra. Tātou vahine ānei, te mau tamariʻi atoʻa, nō te mea ē, mai te peu noa atu, ʻia hape noa atu vau, e tae noa atu te mau haʻapiʻiraʻa tā mātou e hōroʻa atu. Terā te tuʻuhia i mua, nā mua roa mai. ʻEiaha te ʻohipa tautai te ʻutuāfare ra, ʻia hoʻi tātou i roto tō tātou ʻutuāfare ʻia oti terā tautai, e iti roa paha ia te parau nō te mau ʻati. Nō te mea ʻua iti, tē iti noa ra, e tiʻa ra e nā vai, e te mahana e tahi hōʻē taureʻareʻa hōʻē taʻata e reva, e ʻoaʻoa roa ia mātou. Rāhiti, haʻapoto noa mai ʻoe, tē vai nei te tahi haʻapiʻiraʻa i tupu i teie mau hepetoma i mua nei? E, teie mau, nō hoʻi noa mai mai tāʻu parau atu nā fenua nei, Niau, te tahi mau rauti tautai, nō roto mai iā Tuahine Spearfishing. Tē reva ra te tahi huahine, teie mau hepetoma haere mai nei, te ʻēperēra e reva mātou i te fenua nō Hiva ʻOa. E ʻua tāpura atoʻa mātou e piti tere i te fenua Tuamotu, i Takaroa, i Manihi. E i ʻō nei hoʻi ia mea rahi te mau tare, mau haʻapiʻiraʻa tā mātou i tāpura i Faʻaʻā, i Papeari, e i Moʻorea nei. ʻUa tiroa, tiʻaturi tāua, ʻua ʻapo mai te taʻata atoʻa e hinaʻaro nei i tautai i tā ʻoe mau haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi Rāhiti i te pāhonoraʻa mai tā mātou nei tītauraʻa, nā roto i te rāveʻa o teie tau. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi Vaitiare, e te aroha ia rahi. ʻOia mau, terā, tē pūʻoi nei tātou i tā tātou nei veʻa i teie taime nei, nō te faʻahanahana i te mahana o te ao nei nō te ture o te mau vahine. ʻUa faʻaineine mai mātou i te tahi mau ʻāʻamu o te tahi mau vahine i roto i tō rātou mau tōroʻa, e nō teie pō, te tahi o te mau tōroʻa tā tātou e faʻahiti mai, te parau ia nō te vahine haʻapiʻi ʻori, haere roa tātou i Raʻiātea e fārerei iā Roina Schmidt, vahine tuiroʻo teie nō te ʻori Tahiti, ʻorometua i haʻatūhaʻahia, ʻua haʻamau mai ʻoia i tāna fare haʻapiʻiraʻa ʻori. I teie mahana, tē fāriʻi nei ʻo Roina i te mau vahine nō Raʻiātea, nō te faʻanaʻanataeraʻa ia rātou, teie mai rā tōna parau, haʻapaʻohia mai i Raʻiātea e tō mātou hoa tuahine, ia Jessica Doucet. Te heu upoʻo, te pāreu e te mata ʻataʻata, teie te huru o te vahine Tahiti. I teie mahana, tē fāriʻi nei ʻo Roina i te mau vahine nō te faʻanaʻanataeraʻa nā roto i te ʻori Tahiti, maha matahiti teie nei ʻōna i te faʻaʻoriraʻa i te mau vahine nō Raʻiātea. Terā mau taime fārerei nei mātou, e taime ʻoaʻoa mau, nō te mea ʻua ʻite tātou pauroa i te fare, e aha te ʻohipa, terā noa e haʻapaʻo atu ʻutuāfare, te tamariʻi, te tāne, te māʻa, te ʻohipa i te fare. E te tahi taime, ʻua taʻa hoa, haere mai i hoa ʻārearea, terā atoʻa te fā nō te haere mai, tauiui i te manaʻo, roto te ʻoaʻoa. ʻAita ʻo Roina i haʻamata ʻoiʻoi i te ʻori Tahiti, e mea ʻōpanihia te ʻori i roto i tōna ʻutuāfare. Auaʻe ʻoia i haere mai ai i Raʻiātea i haʻamata ai i te ʻori. ʻĀpīraʻa, ʻaita paʻi mātou faʻatiʻa e ʻori. Tae ra mai i ʻō nei i Raʻiātea nei, ʻaita, matara paʻi te taura, terā e haʻamata atu ra te ʻori, nō te mea tāʻu tāne taʻata ʻori. ʻĀpeʻe atoʻa atu ra vau, e oti raʻatira pupu mai nei māua, e oti rā, haʻapiʻiraʻa ʻori Tahiti atoʻa atu ra. Auaʻe maoti te turu a tōna hoa here i tāpae ai i teie faito. Heiva māua i haere. Māmā, tamariʻi, te taureʻa, i faʻanaho ana te ʻōroʻa nō te mau māmā, nā māua, māua i haere. ʻAita ʻōna i haere nō tōna pae, haere atu pae. Mea ʻāpeʻe, pauroa te taime. I teie haereraʻa e faʻahanahana ʻo Roina e tāna pupu i te mahana nō te mau vahine, faʻanahoraʻa ʻo tāna e rave nei i te mau matahiti atoʻa. Terā, e te ʻori te tahi o te mau peu tumu e haʻafaufaʻahia ra i tā tātou mau taureʻa, i te mea hoʻi te heiva taureʻa 2025, e haʻamata te reira i teie mahana 46 nō Māti, nō te vaʻuraʻa o te taime 10 fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Tahiti Moʻorea, e nō te mau motu tei tataʻu atu i Toʻatā, rotopū ia rātou te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Louise Tehea Carlson i Tipaerui, pae matahiti i muri mai, tē hoʻi faʻahou nei rātou i niʻa i te tahua nō Toʻatā, Jeanne Tinorua e ʻo Thomas Chabrol tei fārerei roa atu ia rātou, ʻa hiʻo mai. Faʻatano i te mau reo hīmene, te taʻiri o te tōʻere e te pahu, toru mahana teie e toe nei, hou teie mau piahi, ʻa peʻu mai i niʻa i te tahua nō Toʻatā. Te ʻāʻai o Tūnui e tōna hoa, ʻoia hoʻi te moʻa ra ʻo Mara, te tumu parau ia i tāpeʻahia mai, hau i te 80 mau taureʻareʻa o tei māʻitihia, mai roto mai i te mau piha haʻapiʻiraʻa nō Louise Tehea Carlson. Mea ʻoaʻoa roa vau nō teie heiva taureʻa i te matahiti, nō te tāmau i te ʻōrero, tāmau i te ʻori, haʻamāuruuru, mea faʻaitoito noa mātou haere mua i te taʻata. ʻUa haʻamata te mau ʻorometua matahiti maʻiri aʻe nei nā mua roa, e te mau piahi hoʻi ia, pāpaʻiraʻa te mau parau taʻatoʻa, e nō teie matahiti terā ia faʻahaereraʻa te tāʻiriraʻa, te ʻori, te ahu. 80 taʻatoʻaraʻa, feiā ʻori e te feiā i muri mai, feiā taui ʻahu, niraʻa ʻahu. Taʻa ʻē noa te parau nō te taʻere māʻohi, ʻua riro atoʻa teie heiva taureʻa ei rāveʻa nō te mau ʻorometua, nō te hutiraʻa mai i te mau taureʻareʻa e ʻore e ʻanaʻanatae faʻahou i te haʻapiʻiraʻa. E hau roa atu nō te faʻatupuraʻa i te au hoaraʻa. Ouais, au début, j'étais très... I te haʻamataraʻa, e mea haʻamā roa vau. I muri mai rā, ʻua ʻanaʻanatae roa vau, inaha, e rāveʻa te reira nō mātou te feiā ʻāpī i te faʻatiani i tā tātou taʻere māʻohi. E mea rahi te mau hoa. D'amis et voilà, on s'entraide. Mea tē vai ra te mau piahi, ʻaita rātou taua faʻahou te haʻapiʻiraʻa, maʻiri te haʻapiʻiraʻa, e te hinaʻaro haere tāmau te haʻapiʻiraʻa, mea te reo farāni e hana atu ā. E nā roto i teie ʻōpuaraʻa, teie faʻanahoraʻa te heiva taureʻa, ʻua ʻite hoʻi vau te tahi mau piahi, mea faʻaea hoʻi, e te parau o te tura, te parau o te ʻāparauraʻa i te ʻorometua, nā roto i teie ʻōpuaraʻa, ʻia matara roa. Pae matahiti i muri mai, tē hoʻi faʻahou mai nei te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Louise Tehea Carlson, i niʻa i te tahua nō Toʻatā. Terā, e tātou poroʻiraʻa te faʻaitoitoraʻa i teie mau piahi i roto i teie heiva taureʻa. Homa, mai Toʻatā, haere roa tātou i Pari, ʻua tuʻurima te faʻatere hau Taivini Teai i te hōʻē faʻaauraʻa e te pū māʻimiraʻa nō te faʻapū INRAE, e te pū māʻimiraʻa nō te faʻahotu ā-tau, CIRAD, te fā o teie parau faʻaau faʻanaho i te faʻaʻapuraʻa maitaʻi e te faʻatura i te ʻaru tei mareva o Pōrīnetia. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Naya Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a Pascal e ʻo Teva Galopin. Patu i te hōʻē faʻaʻapuraʻa pūai, e te mea ineine pāpū i mua i te mau hinaʻaro, e te mau fifi nō ananahi, te faʻaea o teie parau faʻaau i tuʻurimahia. E nō te tāpae i te reira faito, tītauhia i faʻatupu i te mau māʻimiraʻa. Le CIRAD est présent. Mea maoro i teie nei te pū CIRAD i te haʻanoaraʻa i Pōrīnetia farāni. ʻUa faʻaʻāpī mātou i te mau parau faʻaau e ʻua haʻamaitaʻi atoʻa mātou i te reira, nō te ʻāpeʻe ʻōhie noa i te faʻaterehau e te hau fenua. Roto ānei i te faʻaitiraʻa i te faʻaʻohiparaʻa i te mau rāʻau taʻero, nō te pārururaʻa i te mau māʻa hotu, te mau ora, e vai nei iō ʻoutou, e terā te mea faʻahiahia hoʻi. E i roto atoʻa i te faʻaʻōhieraʻa i te faʻahoturaʻa i te mau tumu haʻari ānei, te mau taro ānei, e te mau māʻa atoʻa e faʻaʻapuhia ra. Ce qui est cultivé. On va avoir un comité de suivi dans le E haʻamauhia te hōʻē tōmite ʻāpeʻe i te mau ʻōpuaraʻa i te mau māʻimiraʻa nā te hau fenua te reira e tiʻaʻau. E pārahi atu mātou i roto i tō mātou feiā māʻimi, nō te faʻataʻa māiteraʻa i te mau māʻimiraʻa faufaʻa roa e hinaʻarohia. De recherche, là où il y a les sujets les plus importants. Nā roto i teie fārereiraʻa ʻua faʻahaʻamanaʻo faʻahou nā pū e piti e te hau fenua i te faufaʻa o te faʻatupuraʻa i te hōʻē faʻaʻapu maitaʻi i roto i te tau nō te arutaʻi māreva atoʻa. Nous sommes des îles. E mau fenua mātou e taiʻohia 70% o te mau hotu, e mau hotu tumu o te fenua, e parau anaʻe vau te mau hotu, te mau hotu anaʻe ia e ʻitehia ra, ʻaita ia te parau mau hotu ānei, mai te mau merehune ānei, te mau manumanu atoʻa, mea faufaʻa roa ʻia māramarama maitaʻi tātou i niʻa i te mau aitauiraʻa e tupu rotopū ia rātou. Nā te reira e hōroʻa mai te mau haʻapāpūraʻa atoʻa i te pae o te māʻa tā tātou e nehenehe e ʻamu. Sécurité alimentaire. Te fārahi o teie parau faʻaau ʻoia hoʻi, te faʻatupuraʻa i te hōʻē faʻaʻapuraʻa e roaʻa i te faʻatāmaʻi i te huiraʻatira, mā te ʻore e pōraʻi faʻahou i te māʻa hotu nō rāpae mai. Tā tātou ʻāpī haʻatūʻaro i Raʻiātea, ʻua manuia te tataʻuraʻa pū hīmere iti i rautihia e te tāʻatiraʻa Club de Tir Tiare Apetahi. Piti mahana tataʻuraʻa i faʻataʻahia, 20 nō Tahiti, Moʻorea e tō Raʻiātea tei tataʻu atu, roto i te ʻaroraʻa, Moʻorea tei haru mai i te pera paio, mai te haʻapāpūhia mai e Roni Moffat. I te ʻōmuaraʻa iho ā, ʻua faʻaʻite mai ʻo Jean-Luc Montuelle nō Raʻiātea i tōna ʻaravihi, ʻaita ʻoia i haʻamārirau i mua i te mau ʻaito nō Tahiti e Moʻorea, i te taperaʻa mahana ʻo Raʻiātea tei mua roa i roto i te ʻānairaʻa. Terā tā mātou hiʻoraʻa, mea maere mātou ia ʻua toʻomua roa e mea Jean-Luc mua ia mātou, ʻaita, mea maitaʻi roa, mea maitaʻi roa ia mātou hiʻo atu ai. Inanahi nei, ʻo te peretiteni nō te tāʻatiraʻa nō Raʻiātea tei mua roa, taiʻo faʻahiahia roa i roaʻa iāna, i teie nei, tītauhia e ʻaro ʻia vai noa i mua. Poʻipoʻi tāpati ʻua taui te ʻaveiʻa o te mau marae iti, ʻaita atu e rāveʻa faʻatanotano faʻahou ā te mau pupu hui, e mea rahi marae iti pātorehia e Jean-Luc Montuelle, fānaʻo Tahiti ʻo Moʻorea, tei paʻi ʻuma faʻahou mai i roto i te ʻānairaʻa. Si tu veux, le truc du parcours de chasse, c'est que t'as Te fifi rahi i roto i te tataʻuraʻa, tē vai ra e 5000 taora marae iti e ʻia hope anaʻe te mahana mātāmua, e tauihia te pūai o te taoraraʻa e te ʻaveiʻa o te mau marae iti. Terā ia tā ʻoutou e ʻite ra teie poʻipoʻi, 14 noa marae iti tāʻu i parari, inanahi ra, tei niʻa roa hoʻi i te 21, ʻaita rā hoʻi rāveʻa, mai terā iho ā. Adapté sur les nouvelles trajectoires. Faʻaineineraʻa pāpū nō te mau ʻaito i ʻō i roto i te tataʻuraʻa nō Oteania, e tupu i Rotorua i teie hopeʻa ʻāvaʻe Māti, e te tataʻuraʻa DTL e tupu i Auckland i te ʻāvaʻe nō Mē. ʻĀnairaʻa hopeʻa o te fārereiraʻa, ʻo ʻOrohena Adams nō Moʻorea tei haru mai i te tiʻaraʻa mātāmua, ʻo Marcelino Shinleu nō Tahiti tei te tiʻaraʻa piti, e ʻo Gino Moura nō Moʻorea tei te tiʻaraʻa toru. ʻĀreʻa ia Jean-Luc Montuelle nō Raʻiātea, ʻua heʻe mai i te tiʻaraʻa maha. Terā e faʻaea noa tātou i te pae Raromataʻi mā, ʻua haʻamata te taurua tō Raromataʻi i te mahana pae ra, tauatini taʻata tei ʻāmui atu i raro aʻe i te tāfare i te tahua nō Tūvavau i Pōpō-ra, ʻua hīmene mai te mau pupu mai iā Kailoa, Rehe Sound, Maruao, tō te ʻupa atoʻa ʻo For Bob e te tahi mau taʻata faʻataʻi ʻupa DJ. Muri aʻe iā Huahine e ʻo Pōpō-ra i tere atu teie taurua i Tahaʻa i Raʻiātea, ʻāruʻi tārenahia i teie mahana pae, 7 nō Māti i Uturoa. Terā hoʻi mā, e nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milcam. Ananahi pō, nā Juliano Tautu e rauti mai tā tātou veʻa, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou, maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou i teie mahana maha, te aroha ia rahi, pārahi, e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.